Cara gadis kenyang kau cowok, Nek, pergi kudai, Nek. Au, pergilah. Siapa saja ke milu bermain? Aku milu. Sama, kami milu. Cek, meman aku nak milu, tapi katek taruhan. Nambek lah. Rete bakku tujuh turunan tidak habis-habis. Oi, tepekkanlah taruhannyo. Mano cendila kaban? Ado yang biru, ado yang itam, ai, macet, ai. Bangso cendila ini ni banyak sejarahnyo. Amen kaba dak pacak, sendal ini pacak balik ke dai kaba. Cek, di mano lalu kak duit dang musim penyakit? Au, weh, pela kito malah izin lu. Pela. Wah, aku kecik galo lukak lah, nak cendila aku ni lah. Itu nah, Ramon itu bermain di ngajak-ngajak. Awes lah. Nah, yang aku tuju. Jack, lewat, lewat. Katek apo-aponyo kuin kaba tu. Joker. Sembilan. Tujuh. Nah, aku Jack, no. Hoi, kamu ni, badulah bejudi sajo. Lemak lah majak, besak pulo pulihan. Awe, lemak lah kito majak dibanding bejudi, banyak kito beli duit daripada bejudi. Awe, dunia ni payu, eh. Ela. Oi, bos, hidup kau motor ni. Kaba tu tunggu sini lo. Oh, jalan kau. Oh. Ngai. Tolong! Bos kito titik. Nyamun, cak kantor. Kata lagi. Tolong. Oi, anak buah, tolongi aku ni. Sini, bos. Sini, sini, sini. Beli baru, bos. Dak beduit aku ni. Ai, payo. Noh, noh, ado preman, bos. Ai, dio dak ngapo, aku sajo melawan becelana. Ai, pelak, ai. Pelak, ai. Ni dio lukak duit. Op, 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 op. Minta duit. Untuk cek kamal kele. Palak kami lah pening. Aku ni katek duit, mentang kami lanang kamu betine. Lemak kamu tu gadis, becelane, bebaju, kami ni nak bedandan kudo, ai. Men ku periksa ade, ku ambek gale. Periksa. Oi, oi, geli, oi. Geli, oi. Katek, katek, katek. Katek, katek. Periksa ade, ku ambek gale, eh. Aduh, aduh, becelana, oh, no, becelana. Kami dari kru Liot Entertainment di bawah naungan Karang Taruna At-Taufik dan Irma Solihin, RW 07 Kelurahan Muara Enim, mengucapkan Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Takbir! Allahu Akbar!